Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Lakha Kret Troxy Tarabasa Inter-Club Men Football League Championship 2023 Tarabasa Patu Aklam Along Ang Dungkiti Patupon Non Akai Hud Anutin Abang Putinta Katarli Penchenglok Ason Kaprek Ahin Sitami Ketek Kinangsot Lapen Ketek Atum Sitami Dolo Bon sita laan sose ang song an kele dun thek chi aphan kabor isitami do nanglang. Lason thak si pini pai ni phai inkoi resir cap lakha Kret Troxy Tarabasa Inter-Club Men Football League Championship 2023 Aparman pini Tarabasa Sport Association atumpen chepater piponsi pini Tarabasa Patu Aklamalong ang dungkiti Patu Ponlo. Labangso kapatu pon along Thonglok Bay FC, Lapen Sunrise FC atumpensi pini ang dungkiti Patuponlo. Labangso kapatu ke tekpon. Parpik ajok Thonglok Bay FC atum goal 3, Lapen Sunrise FC atum goal isi ansi pipon unchotlo. Lapen pini labangso ang dungkiti kapatupon along aluhi amanpen Karbi Anglong Autonomous Council, EM, Kambura Kiling, Social Worker Sangpi Sabina Teronpi, Phuluni VDC Chairman Dhuni Ronghang, Phuluni Town Committee Chairman Moja Singh Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman Sar Singh Kathar, Dr. Sarthe Ronghang, Phuluni Mandal President Noren Be, Lapen Abarim Society Workers Lapen Manpeng Kedo Atum Chetongdu. Lapen EC Birta Kemi, Karbi Anglong Autonomous Council EM Kambura Kiling Phirangke Atengno Kaninje Pon Atengke, Non Kiturmi Owe Kimi Atumaphan EC Berta Kimi Border Security Force Thihekpen BSF Labangso Avarsai Karbi Anglong Autonomous Council Patir Piponsi Prabjin Pen Coaching Piponpo Lapen Coaching Ki Pipon along si interview ta en ponpo puta rat athengno Lapen Pherangke athengno Ningchepon Labangso coaching jongsi kipi dunlonglo pulote itum Karbi atum sakuri kelong chiaphan joy kelo puta ningjepon. Phuluni pen bidor sing terang Karbi Anglong News Channel. Inter-Club tournament laso tournament aputhak bini final lo laso final bangke nili puang tulang lo bini Karbi Anglong lo homosti tinong ta stadium 10 crore CM Liram Ronghang aning hang mate alang Karbiarat o Sumartumpan ba Karbi Anglong rat o Sumartumpan plan sose football patu pathek nangku Pirthelong klamlong akeng kam kapasibi dunia pan alang li 10 lakh homostitin ingkora truk 10 kuti atangka ingkora truk homostilong alang kilo lasi alang ke mata ateng pen pini Karbi Anglong ariso ejang atumta ke patu jong si paprang lo putangte pirthelong jetai long itum Karbi ta isia thai kang thim son matangte itum khai ta paprang ni da song tek pathek long phose ke borilo lasi alang ako ni tum chingwai thulilo chingwai bang la ro non ke bang ji BSF moetla ni lipulo BSF stame council ben si coaching people Council pen kucing pilo pote kucing ipie bangsa po interview en pola ansi kaje chaklo lasi latan ni tunceng laprang po lasi pulo tangte lalu pulo tangte itu makai tu mane goreng awar saita ke longji angring thepik lasi kabor ido lo te kicun da dopo mopen ni likeni je bangala halo lasi lahaya puta kalam itu initiative en pik ni lapen itu encouragement pidini somatumhan selaan sese itu akhai ta bang akhai son bang aderoson pamanje phansi tunta bot ini lalu salpen thonglong bi ki hai tun free lo kerem tun isi lo bor wan kan si Puthot drug supply Kiruni police arideng Kachingnang Hojai railway station GRP constable Hojai district arlo Hojai railway station along inut GRP constable Klembangpu Sanjay Das drug supply apierta longsi Kiruni police atum Puthot nepon long
non malom ni jang Karbi Anglong Kheruni police atum do de sang sepen drugs kecho lapen kejor atum aphan kiri cutter lip bomb aporahut kedam tang dynamuk along inut drug supply abang Susil Gosapan Kheruni police atum ingnang detpen api puthot Kheruni police atum hojai railway along GRP Constable Sanjay Dasapan nep ingnang ponlong Dynamuk Social Ghost Arideng Kelongpon drugs, brown sugar 50 grams, drugs container 98, ganja 300 grams, mobile hini digital pala EC, tangka 14,950, sabon hini drugs longpon det api, Sajay Das Hojai Railway Station, GRP Constable Klembang Pu Apan Kheruni, Police Atum Ingnang Ponlong Pusi Birta Ribdunlong. Kheruni Pen Kam Singh Dera Karbi Anglong News Channel. Guwahati an se kachilangdam chi aphan Dr. Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council MAC Povitra Rongpi atumaphan kerap kachohang. Lakha ingkoi rapon nilip MAC constituency keparlo kekura hidi arong amekar sonkro aphan Guwahati an se kachilangdam chi aphan kerap kachohang. Pirthe ke hondun ke keso kisung jongsi do kokpulote kaiketa ningkang sam avidet binong. Sonthotsi chiklojonni aprang alom Kekura hidi arong amekar son kro keso kacholong lokpen ajok Chokiola Hospital along an se chilangdam chiaphan chiponlo Bonta dake un pupen ajok Dipu Medical College along an chipondetlo Lapen X-ray scan anta claimlo Bonta Dr. a report atengpen keso abangphu arlo alongsi keso dokok ajok dakkelangji ason awe pupen ajok Dipu Medical College alongpen refer pondetsi Guwahati Medical College an cheponon pukoklo. Son kro ahem kiduk thekti kecho mowe thekti. Longle philangle chejor lapseta se chelang idorde. Labang so akisung ang dengsi chetong nanglo. Lasi Karbi Anglong ahem phu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council MAC Povitra Rongpi atumaphan. Son kro aphan se kachelangji aphan nangravek thapusi. Son kro ahem asor sangpi militok BP lapen kekura hidi arong asor jadop kro atum tuning report. Kerap kipinangji adim Google Pay 9101834285. Bank account 203290217768. CIF 8873596261 Maluti Rong PP. Nilipen Philip Tiso Karbi Anglong News Channel. Joro parpik lo media ke hai tum dak nilito hem duk det hem sitame ke wang pot nilime kar hem ke wang pot lang tum phanta chun joro parpik lo nasi puthot nilihin pen ka chuning ri ison soni ke la helo athema dak nilime kar son kro alangli kisso jiklujon thom bagdolo angli kisso pangji la pen dak nilihin pen sidak rong asar hoi pen nilihin pen silang lo dak midi sukehala pc along ta pon lo la pen sonak taxi mechi chaji mini pu kaprek pregyam doctor stame nitum mane palang iglo nasi dak pen un ei po masine tum medical college along dipu chipon igdala nasi chipon det pen a fees tame hadak sitame ako kodokowe x-ray pine kuri lo la pen ke penangan hadak lang lo sitame x-ray report ko dogo bangke dak un elo pamasi nitum hem chiwan thu dela lasi nili hin pen kachuning rigang tung alang li hem duk pik la pen ke alang li hem arit chi jor et sitame alang li kimeji se che lang dam ye phan dor dedaji athema akiso bang la aphua long isi ahormudo posonsi doktor tum pulo lasi dake aphu bilang doktor ave aposi Guwahati Medical College le chiponoi posonsi nelitum phanang pulo amase nelitum ta mathayat pen ason gawi pen apot kiduk det pen pot nelitum ta mane puthot hem an chewang thunang koklo non bangke pu tar si nelitum bi koklo lasi
alang li long ka chirap dun abang awi pulut angte au so phan ke lu plot po a system asi non ke man igdal lo lasi nelhin pen ka chuning ri kang tung athema ki choro da choro lo nili alang li phan ke inu karju dun long chot la pugli mek hini da thek dun long ason lasi Karbi Anglong autonomous council long ka chari pon bom atum pobitro rong pi la pen ke elituma akaching honai asar lo tuliram rong hang alang litum tenang ana kerap pilo la thek don long lo la posi nilihin meta alang li no si karju long shot la pukali mekhini benda thek don long lo alang li kerap abangke asalang li phan nili kai ki sitame alang li pen chingki long le sitame alang li phan nili kai ta ning samo rata phan kerap ason ki thek don long aposi chuni ring intung te puan lo chuning ri re puan lo sitame jitu nili tumta kisum nangli thuro ko masi alang li phan puthot nang chirap dun vek ye phansi nili hin pen chuning ri lo an su se alang li ki claim ki dam long stame nili da chirap dun ji nili tum rong sar hoi penta lasi nili hin penta alang li phansi ake hai doctor tuliram rong hang alang li sitame puthot nang chirap nang chitu dun ye phansi nilihin pen chuning ri lo Samson terang lapen Timothy teron atum Peter lekte ahem PMAYG ahem atangka wuk pilap. Lakha ingkoy rapon nilip MAC constituency kaparlo angkang upper lang sumipi arong amikar Peter lekte ahem PMAYG ahem so kiramtang 2018 to 2019 aningkan pen kikim ahem ningkan trok pleng det anta patang det si ingnam pamandet amat Samson terang lapen Timothy teron atum Peter lekte ahem beng along first installment lapen second installment atangka anta wuk pilap amat block krabsawag bimol milik BDO AE lapen JE atum adim aklong an dam hai hide Digital India lapen parivartan a sarkar Karbi Anglong district CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kejapon a sarkar ing tangkring pen kejapon upper ahut upper lang sumipi arong sarkar pen kipi ahem PMAYG ahem so kikim Peter lekte ahem code number lake AS 1661671 hawal laso ahem so kikim piwek atum Supervisor Samson terangke langsomipi ahawar mojari teron arong amikarlo lapen Timothy teron ke langsomipi ahawar risak thepi bina sing teron arong amikarlo anchot takali nilip development block VDC chairman arputa kichitang abang phulo beng along batay hinitang ka wukpilap amat ahem phu aphan ari jepar phulo non ke ningkan phoso se pleng et apita nilip development block Kramsawok Bimol Milik BDO Juliterang P AE Anuj Tanmay Mohonto atum adim aklong damhai hidet amat ahem rod anujok parjaprok amat pangram su anvetlo lapuson kidukelak arat atumaphan kelang kepachingbar tu nangji arpu kedowek nilip MAC Povitra rongpi ahin penta thangnat asai dengpon pede Koila mati pen Moses Milik Karbi Anglong News Channel. Tela bang so hem ke kim tum ke kumaman ne hang. Kim tum ke Samson terang pen muthi teron hai. Gala a mystery ke claim nan bang gala dak nili tum rong si le hai. Tame la paisa ke en ben ajoi ne si la tum nanak patang hek sedal hai. Paisa en bata he ni an adlo. Tame kamang ke chun sedal. Ahem bang nampak tang pi pede yat le. Paisa batayan ne lai tang. Paisa bang bata hini lo ke lai tang. No na piche bang pa malata. No na pi bang pe pin lo. Ke bang ke la tu bang ke la nang ke dang me bata hini lo he nang lang ke. Patang pu bom lo he ke pu ke tame patang pi pede lo. Inte na le pilo la taman pu juga. Tang wek nei patang pu ma. Oh matha ke la pu le he na jong si nang patang ipi nang patang nang si neng hang pate nang patang pinang pu pialo nanti hendan cunang jadi enggak Betul.
Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu